Korende rero ntagete tomanye ng'a omogusii imonto ki, inaki omogusii achete goika agacha gotoora asare bono iga. Togosemigwa nomogaka Sokoro Ochoi. Karibu sana Sokoro. Motegereri oito ogetembera agokwana imbuya ore. Eh, tiga togenderere gosomania igoro y'ekegusii giaito. Engaki eria yarete twakwanete igoro y'ogocha kwa omosongo, buna achete aa, ere bono achete agatonyora aa. Bono riria tokoiboria omogusii orende buna aigete iga iga igaa, Naing'o naende ng'ai yaruete korwa? Bono ase korigereria, bata abanto baito mbagendete buna kogenda genda, mbaria ang'e nonya na abande aba bare chacha, abande bachire eskimu rogoro, abanto ba abande barure masaba rogoro, bachire noo bare igaa. Igo okong'anya igo kogendererete buna koria gwachagete ritang'ani. Omogusii nigo egotebekana naruete korwa aria engaki ekwerende orwaki rwa Babel korwa omogambi Nimrod, riria abanto bagoetana chinkwana, konya taraba mogusii. Bono riria nakona gocha ekare agocha komanya ng'a nomogusii, mogusui, na ekare atirimbokire enairia abwo oetire enyancha embariri ekemonto egetang'ani, agacha oywo ogotirimboka oywo bono ogocha enairia, nairia bado taramogusii, abwo na erombe ya abanto gete bakona gocha bakumeti mbanto ki aba, ekero omogusii, iga egotebekana ng'a oyo omogusii, oyo omointo bwa osogo, osogo o luya, luya o kerimeri. Kerimeri o Kigoma, eh, Kigoma bono oyio no Kigoma noyo Ribiaka, Ribiaka omonto mondo, mondo nabwate okoroka Bantu. Igo bono bado omogusii korwa Bantu abwo taramogusii, bono oyo ochete goansera kobera omogusii iga iga Mount Elgon, erombe eyio ya abanto yacha gocha gekogenda gochia Antiokia aria Ethiopia, taraba mogusii. Bono iga egocha erombe gete ya abanto gete, bagotirimboka enairia, ba kobagotamboka enyancha embariri. Omonto naro okagocha koba mogusii, bono nere oyochete koba omogusii, acha ko mogusui, ogocha gotoka rende igaa bono ng'a noo noo aiga Mount Elgon, ase tokoroka Masaba, kai, oyo omogusui ee bono, abanto bamwabo rende ng'ai bare, bakana kobabwatia gocha gocha ng'a abanto bamwabo nabwo aba, buna orogendo rwa omogusii abanto bagona gocha, abande bagosirerani, abande ngosirerani barenge buna aria Metiokio, Anthiopia. Aria korende Ethiopia aria Metioki, Antiokia, abagusii mbase abanto mbatigarete aria, bakomanya bono na abagusii. Abande abwo bagocha gocha bono kobaika abwo Mount Elgon, noo tokoroka Masaba, bono riba abande bagata bakagenda gochia Boganda, bono obeire omogusii, na bamura bamwabo mbarengeo, oyomo naro ore korokwa Motendekwa, onde nare korokwa Ong'eta. Abande mbarenge bare korokwa amatagaro, abande mbarenge ororo babebekaine nere buna omokoyo momeru, mbarenge ororo. Bono kagenda gochia abwo boganda moino, ebiiri na amang'ana tari mbiateko, nkogera bi ah mogusia are kona koganya ng'anya esauri ya ebiateko, na amang'ana gete agocha abe amaao iga. Nonya na orogongo oruete ase tomanyete agusii, ekare bachete aa, nabo ekonyarekana mbanyorete abanto gete iga ebisaku gete ebiao. Bakararwana ebiateko bikaba, bakamanya gochia gotigara norogongo oro, gose rogatoka ching'iti nchiarengeo. Aa bono ase batorerete gusii. Bono ase omogusii are bono iga atorete gusii, korwa boncha ariete rinani, bono nario achiete gotokora iga ase orongo rwa Nyamira yaito na Bosongo. Bono ase arwa, iga arwa Masaba, ogenda Boganda naende ense ya Kong'a aria, akaenda Kong'a, Kong'a nko Kong'a naria Congo. Akanyora Oh, ebiengere. Kongo nere ekorokwa Kongo. Kong'a, Kong'a bono akanyora ebiengere ebimonto ebieng'e, bikabachanda sana okaboria omonto gete ng'ai kwandorera, ogatebia ninse akagoitire. Kogateba nakororire toba komochaya. Ebio ba- bagosuka bakanyora yaya, Nakororera atambe. atambe ebiengere. Nabo abanto baito bagoteba mbanyorete ebiengere abwo Kong'a moino. Kong'a bono moino abwo na embura enyinge rende, onye embura nero enyinge yare gotwa abwo. Bono abanto aba baito batigerete bakorokwa abanyabirenge, mbabwate amang'ana aya bakorokwa ng'a amabina. Ribina, mabina ya sika, ribina, ribina nakore gose nori karuerete korwa omoino, bamura bamwabo Franco, mabina ya ching'aki, bono ribina nori etengo ye ribina noo eruete nonye korwa kong'a abwo, gocha naende bakairana Boganda, abande bagasirerania, bagatirimboka bagaeta amaate, bagaeta enyancha eye Victoria, bagachia goeta bakaenda Tanganyika. Igo bande abagusii bande mbare bataiyoga. Ee, abande bakagenda Kameruni moino, abande bakare Sierra Leone ba- bagoko- ba- baka- bakamochia korekana bagokwana ekegusii. Abaria bare gotigara magega ngotigara bare, banto mbare gocha bonsi, ebare na kogenda miongo miongo oyo otigwe magega oyio otigirwe. Bono abande bachete abagusii abaito bono ekare bacha boganda moino aa, nabo batigete inwe abanto bande baminto mbarabwo buna abakorokwa aba nabo tobwate abanto baito aba iga bakorokwa ng'a nabwo aba abachirango, abachirango, enyomba nere bogande korokwa abachira, igo na abagirango omanyete, naende bagire entengo. Bono abanto baito mbatigarete bogande abange sana, abange, Abaganda, abanto baito bagatigara rende bono tokamanya gocha bono togacha ase akorokwa Masaba, Masaba aa Mount Elgon. Kare twarwa Masaba togatirimboka ri oroche rwa Nzoia aiga, tokona kwamboka abanto bakorwa kwamboka, togacha ase akorokwa Gesero, Gesero Mbungoma. Ah. Ee bono akorwa Gesero. Eh. Tokamanya gotirimboka bagacha na Mogiri Sisiare bagacha ebisumu bia Kisumu. Bakamanya gocha riria bakogocha gocha Nyando. Igo na ebisumu biagerete akarokwa Kisumu. Ee ebisumu bare kobeka ebisumu nabio bono ebio birakarokwa Kisumu. Ee omong'ina oyo noachete omong'ina o Kemanyi gocha komogendi noasirete abwo ebio Nyando. Nyando iga abwo Nyando. Nyando aiga Kano East Kano na West Kano. Bagacha rende ekerubo ekenoru. Ekerubo naria buna esike eria yabweri, esike eria yabweri ekero kiatiringire chiatiringire chia esike eria ekorokwa ekenoru, ekerubo ekenoru. Bagacha ono iga iga bono, omong'ina ono asirerete igaa, aa iga Nyamasari, oche Nyamasari, aria ngusii, mpaka bono abanto bamanyete Nyamasari bono abagusii, Nyamasari eye bono, Nyamasari ngusii, naende abande nabo batigarete mabamanyete chisukuru chia noo chire aria. Bagatigara barende abakana gocha gocha, bagocha bagoika ase akorokwa aa Sondu eye ekorokwa Moroboi. Sondu. Ee, sondu moroboi inse yaito ntoete abanto baito nabo bono bairane to. Nabo bakare sondu iga moroboi, bagacha orende bagacha naende bakanyora orooche orwo bakarotamboka, orooche ndorare risonto. Bakomanya goeta abwo bagoeta boeta bogoika bagoeta masosa, miruka aria buna oye roche aria riochanda, bagaeta goeta goeta igo baga kobakare gotira gochia rogoro, bachia goika kabianga ebinto bikanga, Abana mbatiirete naende bagacha Tureti, noo Bureti, bakagenda ondicho nkericho. Batigire bono bosoti abasoti, basoti sotiki. Bakona goonchoka naende banywa bairanire inse bare. Bakanyora benyorire ase akorokwa irungu, irungu norenge orwe nomo gose yakwerete. Nakwerete Irungu. ee, naende bakaragenda gochia bosio abwo rioka, bakagenda baka makuro, makuro nakuru. Oh. Makuro nakuru amakuro. Kare bachia abwo naende bakagenda ase akorwa Nyakong'iti, Nyakong'iti ngeregere, Eh, gere Nakuru gwantebi makuru. makuro. Makuro nki emine? Makuro amakuro rende makuro amakuro aria ekerandi eh, makuro aria ekerandi kare ekerandi kiabekirwe amabere amatuko amange, aria bono agocha koria okure korwa ororo amakuro aria namakuro, nakuro noo makuro, Eh. eh bono. Okay. Bakaenda bono Nyakong'iti noo girigiri, anaende noo ageregere, bagaeta abwo rende Nyakong'iti bakagenda riko riko bakagenda rikobu, rikobu nki na ngobu. Ah. Ee bono, kina ngobu buya korwa korikoro, omogusii nachiete abwo, kona koria timaeti eki are koria na kong'anya, aria ase agiya. Ehe. Bagaikire ase gete iga, baikaransa rende buna are kobeka ebisena, Eh. baikaransa iga bakonyora nkonyia bare korwa inse, Eh. bamanya ng'a ase aya nagiya. Onye konyia nkoiyo, bagenda, ba bare goikaransa bamanya ng'a ase aya ng'aki moroche are, baikaransa. Basi banyora ng'a iga ntokonyara iga. Omogaka sokoro korantiga, Eh. igo bare komanya ng'a gose amache naro gose taiyo, Eh, bono. gose mbasimeke chindagera chibe gose Eh, bono. nchikoba. Eh, nabo bare goikaransa rende ba ebisena bare kobeka korwa magega mbosa bare. Basi baikanywa ase atari agiya gose naende na ngencho ende, bana koria mpaka buna kari bachete goika. Igo torende bachire bachire makuro, abaaria Nyakong'iti bachire rikobu ria rikobu, rikobu nkina ngomo. Bakagenda ebate ebate na abatea. Mbachiete ebate, ebate abatea, Eh. ee, ee, bakaenda Ombaso na Ibasa, Eh, ee, bakamagocha- Ombaso. bakacha ring'orong'oche ri'amakere. Eh, abwo nabagusi bagendete Abagusi gotara. bakona kogenda mbari bakonyora abanto bande babachegi abo bagoita ngoitwa bare abagoitwa nabarongo Igo bare. totebe kera ase iga abwo omogusi natigarete oo. Ee bono, omogusi mbatigareti aria ring'orong'oche ri'amakere gese aria, ring'orong'oche ri'amakere nkwerende aria ebe, ki kwerende mokorokwa longonoti, longonoti gaki ekorokwa. Ring'orong'oche ri'amakere, abanto mbatigarete aria. Ee, abande bakamanya gosirerania bomura omwabo oyo bachia gotiganera gochia Meru, chitiganie, bakagenda rogoro. Mbachiete bakarogora Osagero Mount Kenya, korigia omogikoyo. Mokoyo omomura omwabo akamong'aina akamotebia buna, okombwatia gocha gocha gokonyora ase omorero bwogete egetunu igoro, abwo nonde, kumbe omogikoyo omong'ainire, egoyonka ase tekong'ainereria. Ekero iko. Akanyora nigo embere ororo embesi nobwerende amaiga Bw'etoigo bache gotora tari morero, kumbe amo omogwiko yamong'ainete. Morero toiyo egetunu igoro, egento kere oo, na egento ape egento gete amache akuna gokuna, esnow eria ere Mount Kenya, abwo twateba yaya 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 ntogote, bakairana rende. Kobairana gocha gocha, bakamanya gocha bono baetire abwo rende bagacha bagacha emara. Bono bakabwatia emara gotirimboka goika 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 bono bachire bomanyi. Bagacha ekerubo kia amaronga kengaerwa abwo Narok, oyio nomogusii. Abanto baito mba Narok nonya naende bairanire oo. Bakamanya gocha bagachire bono bachire baka bono bachire baka iga orotanga rwa ngarora bachire ngararo Kilgoris. Bakamanya gocha chinderu chionsi emo, chinderu chionsi emo noo gakorende ngararo abagusii mbamerete oo. Omogusii omonto ore korwa gusii abanto baito konya baerire, batigarete ase emiaka ina boka. Akarora ng'a akorigia egetono getabeke chinderu. Teba nse itarenge akabeka chinderu, nonya mbono abakorwa chinderu chi'osiemo, nonya Abamasai mboboete ase abwo sana. Nkararu, nkararu ne chinderu chionsi amo. Akabeka chinderu Eh, buya akabeka egetono chinderu ime. egetono ime. Iga akabatebia ng'a bono eke Mpaka nekemira katoirana nakorire. ase itoga aa, nomokona gotominyokia, aa nse ito nabo tobere igaa. Eh. Bono Ahabu akorokwa chinderu chionsi amo. Eh. Eh bono, nabo akorokwa chinderu chionsi amo aria nkararu moino. Bagusia baito mbairane to. Naye ase omogusia akwerete bono irungu, Eh. irungu norenge oruoni, orenge oruoni na omogusia akwerete, taigetia. Igoro. Eh, na abanto baye rende bono chinyomba chiaye bono abwo akona gocha igo, arenge omogusi bono konya otwarire chinyomba isano, chinyomba abanto baye chinyomba isano, eh, omogusi oyo ning'o? Abanto baye chinyomba isano, chinyomba echi iga isano omonene, omonene naende bakaeanana eching'iti, bakaeanana ebimanyerero bie ching'iti gete chiria chiabakonyete kobarora orosana ime. Buna bono oyo omobasi, aire enchage, enchage ne rigwari, eye yakonyete omobasi ekore riika Esipura. Esipura. Nere ekorokwa enchage. Eye nere enchage, Ehe. gocha gokama enchage inche gwakameire na abanto b'amatera nabo bagate enka amabere y'enchage ayio naye amache enchage, enchage ne ezebra, eyio na omobasi nere enyomba enene. Bono ekare yamokonyete rende korwa ebi egetutu ime, riria ebiso arichiete orotwari baga ba- ba- ababisa bakababoerera, agatigara nere bweka, kai ng'aki togocha koba riria agendete ona kona kobe koria ng'aki agwekonya, kumbe ne ezebra nkorisia ere nsa, egochi koria erikara ake. Omonto otari kong'ita rende ndoche ong'itire, ekamanya kweboerera egwagwa, ekeboerera egwagwa nomanyete engwagwa, ekeboerera egwagwa omotwe oria oye ime ekamanya gwaka, abanto baria nabo bare isiko aria, gaka omotwe okweriga ng'a hiri, egatama na egwagwa abanto baria ababisa bagatama, omobasi akayebwatia agatama, iga egakonya omobasi. Naki ekero omobasi atianete gento ki eke? Enchage, oriete enchage, otoite enchage. Eh, Yaya. tobasa goita enchage Eh, togosoa ekero mwa yakonyete omobasi. omonto, naki yakonyete omobasi. Naki ekero ababasi etotemu yabo ningento ki eke? Enchage, eh, chagokama amache enchage inche gwakameire bono eyio nere bono etotem, eng'iti eria yabakonyete, ching'iti nchiria chiakonyete abanto baito gocha gocha buna ebasi eyio nagotebia. Basi rende bakarua bono aba bono gotogotirimboka emara. Ekoratiga omogaka sokoro. Eh. Gwantebirie enchage ne esepura. Eh bono. Eh, nigo iga ne nero yakonyete Omobasi. omobasi. Eh, omobasi bono enchage. Igo bono Aba- omobasi ababasi onde bai- ababasi bonsi baito bwensi pi. bonchage. Mm. Eh, baria mbaito bonchage. Eh. Eh. Mobasi onde bwensi pi tabwenereti gotwara Yaya. enchage. Yaya yaya eyio eke ere nero kabisa bare ango nero babegete. Eh. Nere etotem nero kabisa eng'iti eria yabakonyete. Ehe. Korokwa eba nere korokwa enchage. Okay. Eh, bainto bonchage baria nabo bakorokwa bainto bonchage. Oyo no oyo no omuruga, oyo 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 no ogichonchogo na omuruga omwabo, omuruga omonyameuru. Abwo nabo banyora ababasi bonsi pi ase baba. Kabona ase batorete, tari bobasi aria ase bare. Ababasi aba batorete bogetutu nse amanga nse. Ababasi mbare bobasi? Abato ase atang'ani kabisa bagotora amanga nse. Ababasi bonsi pi, manga nse aria bare manga. Bogetutu teri bogetutu, onye omobasi taiyo. Obabasi bonsi aba abagetaurio bakare iga aria moino machururiati, baria nabagere, nabo bakorokwa ababasi. Aba chinyomba chionsi chi'omobasi mbogetutu chire. Aaria bachiete ebungu, bachiete orosana bagochia korabia banyore oboremo, oboremo bare konyora bosa. Bakanyora na ebisaku binde biarenge oo, onye bakabasa ne ching'iti chi'orosana. Basi, bono omobasi aria esare iga achiete oo. Achiete koria endemero, mpaka nonya bono abanto mbari kogenda isiko, abande mbari kogurwa nonya ba- barwa abanto baito mbagoreti amaremo esiti mbachiete esitimu, esitimu aria nse itarenge. Ase abanto bachiire ororo, bachiire buna bakogenda. Bono enyomba eye ya kabere ya mogusii, eye bono ng'a nere osweta ongoge, engoge, abasweta, sweta ongoge, basweta nabarabwo bono abande bare mpaka abagere na abasweta, abagere ba migori na abasweta, twatigete magega. Abasweta aba bare abarisi bare oyugi, koyugi oyugi iga, oyugi ase ekorokwa mabira, intwaetete mabira. Mabira ngusii, abagusii nabo bare oyugise. Nagotebia morobe oyo inse onde, bono eng'iti eye rende twaragotiga korokwa bono ng'a nere omosu engoge. Engoge. Engoge bono nere egesaku ekenene kia omogusii. Ne engoge nero yakonyete Nere ekara bia. yakonyete omogusii eng'encho gete ntonto konya gokwana bono, igo nere yakonya ebige bono etenenete omomachoge, egatene omosueta, osueta ongoge, ore omomachoge, mochoge ntindi. Akorokwa mochi tari mamache machoge, mochoge akorokwa mochoge entindi, mochoge entindi igo noigwete moch machoge na omonto omotindi. Oyonde bono eye oyo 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 ni nyarobara, nyarobara nere omoko mora morokwa omonyaribari ribari na eritimo riria, omonyaribari nere orendete abanto, abanto bamwabo Oo, ago, monto are Nyarobara eh akorokwa abanto bakona Nyaribari. gochi eh nere nyaribari ribari, Eh. eh nyaribari, Eh. ribari na getutu, getutu bono omogetutu nere oyo gatato, Omogetutu. toche omosamaro, toche omorangi, toche omosoba, tomanye kogenda na omotabori abanto nane. Enyomba eyio eyemo eriete egusia engima, abanto bariete egusia engima kabisa buna yaba, korwa Nyamira mpaka ande onsi, nabasweta, nabwo abange. Okay. Nabwo abange kabisa abange. Eya gatato nchorwa. Nkoratiga omogaka. Oye. Inche nomonyamatuta. Aye Inche nomonyama- nomosueta. Aye bono nchorwa. Aye nenyomba ya gatato nyamoerere. Mokungu omotang'ani iga akorokwa mobucha ibu nere enting'ana. Nere omobasi. Ee mbonariri. Ee abwo bono abanto bamogusii. Bonariri nere bono onyore omobasi bwa omomura oyomo bweka. Eh. Nabwo aba bono koba nabwo abatang'ani iga korwa bagocha korwa abwo Nyamasari gocha gocha, bakare gocha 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 bacha gocha gocha iga iga ase akorokwa Tweyo, Otweyo boncha aria na ababasi nabo batigarete bare tocha gosoera gusii eye tindagwe abanto raika abwo. Bono aye oyio nere omobasi bono. Aye ino enyomba ya gatato nchorwa, eya kabere Nyamesanchwa. Nyamesanchwa ebonchoreti abamura nane, omong'ina oyo Nyaboke. Abana ba Nyaboke mbarenga? Batano na batato. Ee, abana ba mogaka oyo mogusii. Mwanyaboke abang'ura barenga? Batano na batato. Abwo aba bono nakobarera gocha gocha. Eh, Aba bono ba- tiga toratirimboka ching'iti ne Ching'iti ere bono etikoigwete bono engoge, oswete ongoge, eria ende nenchage, oswete ongoge. Eyende bono emanye gocha chorwa egesimba keria ekenyerere abagirango, engo. Engo ne echui, egesimba keria ekenyerere getari keibi getari gochia koiba ekenye ekenyerere, nabo bakorokwa abagirango. Rogoro na maate, eyio nere enyomba ya gatato, ee bono mwabosibori. Nere eyio ba mwa nyamoerere mokungu gatato, akanyora abagirango baito aboroche buna bare iga. Bagatigarete abande baria batigarete boganda abande bakarei, abande abakaria ase bakaberete gochia. abagirango baito, naende abange babo nabwo aboroche abanto baito baria batigarete ime, batigarete magega buna abatabori na abanto bande ase bogirango, nabo bakorokwa ng'a amakabiero ng'ombe endondi, egotanga goita echinde chirorere. Nabwo abwo bono, abagirango kabana mono mono ekeragete abatabori, abwo nabagirango. Nabo bagokora egento egusu engima yakora ki? Yarorera. Abagirango, nyomba ya gatato, nabo bakiorokereria kabisa iga ba amakabiero ng'ombe endondi egotanga goita echinde chirorere. Abarende aba nere agete omotabori mono, akaba nombogirango bare. Ee, enyomba ya kane rende inche aba Omache. Omache, eh, Omache gose nomonchari, Omache omong'ina oye monchari, Omache akurete aria ng'era moino. Omoache nakurete moino lakini omong'ina oye naigete gusii, monchari, agatigara okorenda egesaku giaito kia bonchari. Na enyomba ya gatano ere enywerete kabisa enywerete pi, iga bemete bogetutu bakorokwa abagusero. Tibari bagetutu, iga enywerete ime, yanywerete ime, enywerete esirete ime. Bare gusii engima ande onsi, kera enyomba y'omokungu okonyora omogusii nabo akorokwa gose nonya amataya aya batari kobwata iko. Ekero barwa okona gotara rioka na kogenda iga rioka bakorete riati Ase ng'a eyo ba- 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 babareire ng'a nigo abare bare ande onsi. Eh. Nabo bono omogusii rende bono ekero twamia twacha eng'encho ekabira eyio, Ehe. twarwa abwo bono twachire twa- twarure boikwabe bono abwo Kilgoris, twemara twachire gocha togacha bongoro. Bongoro Ntanganyika ntosire tokagenda Tanganyika. Bongoro abanto baito nkogenda bare Bongoro. Bongoro na abangurimi, abangurimi na enyomba ya abaguta abatu ba enyomba ya abatende ere Tans Tanganyika ekorokwa Bongoro. Abanto baito nabo bakobora amang'ana are Abagusii mbare botende. Bongoro, bakorokwa Bongoro. Bongoro. Eh Bongoro aria nabo abagusii baito bare nabwo bakogenda botende, botende motende buna oyo mwamogusii, oyo omwabo rende. Nabo abatende bagoteba ng'a mogusii ominto namorete gete, gete gianchaka konamemba nkomba. Mo nabo omogusii omotende nabo agwetogia igo. Togacha rende bono togaeta gochia twachire abwo togacha Ramogi Hills, twachire Homa Bay twaetire abwo, togaeta rende bi- bi- togacha bono togacha ebisumu tokarwa oo. Tochi bono ase tochete gotorera gusii, inani yaito nyagoe inani. Nabo omogusii bono aikerete, bono oikire gusii, eh, eh, omogusii naikerete nyagoe inani. Akamanya korwa abwo nyagoe inani, akagenda eburi entang'ani ekorokwa Marani Manganse. Abande nario baruete abande bakagenda gochia Nyamoronga, abande bakagenda gochia aria ikwe ikoba, abande bakagenda gochia Bogirango maate bono, mpaka mabariri. Omogusii bono nabo are iga ase obweng'e amo na okong'anya kwaye. Abwo bonsi buna twatora, ngotigara barenge oo. Buna bono abagusii aba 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 ababasi, aba kare twaetete aa korende kasubu kasuburu, tote kasuburu kabondo iga iga, mobasi ntwaetete ororo. Nabo riria bono aye tore, timoaka chionsi. Moakane moria moika bondo kabondo, kasuru kabondo. Moakane moria moika bondo, enyegeria amagoro chiengwe, kasuru kabondo ntoitete abanto baito mbatigarete oo. Abanto baito mbatigarete akasuru kabondo. Na abaminto bande abasoba, mosoba ere arenge rinyakoria, bono anchete koria chinswe, okona koruba chinswe to aka momura aka akebuma iga okona koruba chinswe, akanyora aba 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 akanyora abakoroti bamo bamoetananire, bakamomera. Abakoroti mbarabio aba? Nabaruroche, bakamera mosoba rende. Oh, Bono ekegera maate agokwana. akare. Eh, tagatigareti bosoba amaate baria bakari kwerenda aria bakari gwasi. Mm. Nakore gwasi ang'ombe na gwasi abanto. Mosoba takari aria gwasi moino. Eh? Tomaeti tonga, tonga ntobwati tonga ya Nyamira seita. Eh. Tonga ende tokari aria kwerenda bo Victoria aria rogoro bose bari na abanto baminto. Ah. Eh, aria gochia kwerenda aria. Eh? Eh, chisoria aria bare nakwerende Eh. eh bono aba Eh. yaani abatokoroka abasoba Gika kiaginyoirie, Mm. ekero omogaka Raila Amolo Odinga ararete omong'ina nare bwesogeti korwa chinsemo ne chinyamira agateba ng'a eh, Raila ni cousin yake. Naboigo. Kauko. Naboigo. Mm. Namaene. Igo namaene ni cousin yake. Amaene kabisa. Ehe. Ekero roche nonya Nyamira eria, Eh. Nyamira kang'o. Eh. Roche Nyamira kang'o, Ehe. Nyamira rirenga tobwate. Nyamira tobwate Nyamira isato. Nyamira entang'ani ase twaetete nari Nyamira kang'o aria kwerende. Nabo twenye twaetete kwerende siaya, Ramogi Hills. Ase ntwaetete oo togatiga togaroka erieta Nyamira riria intwe twaritigete aria. Nyamira aria. Nyamira kang'o, aye ase omogaka oyo Raila atindeke ase Nyamira akorokwa aria. Mm, Kang'o ka Naende Jaramogi. Nyamira ende bono kare twatira gocha Homa Bay igaa kwerende igaa igaa, aa igaa ang'e na aa iga kwerende igaa igaa. Nyamira yaito eye ere igaa kwerende eh. Aiga Asumbi, Asumbi TTC ensemo rogoro aria. Ekorokwa Nyamira njogo bono? Nyamira, Eh. ari Nyamira, echiro ya Nyamira yaito ya aba- Abagusii na Abagere. Eh, ne echiro na- Nyamira akorokwa. Eh, eri na Nyamira ya kabere. Bono Nyamira yaito ende ya gatato bono ase twachete gotora tokiicha erieta riaito tochete nario. Na bono Nyamira yaito roche rwo Nyamira county. Ase eri tari Nyamira rogoro. Eh, ng'aki ogwete igo toroche abanto Abagusii buna bare kona koenda, bagotiga are amagete oo, mpaka bache batige are amagete. Mbari korwa batatigeti arama. Buna bono aria ekerubo ekenoru, aye roga aria ase nagotebia Nyamasari, aye roga aria aria aria, bagoeta aria abanto emeraa yabagere nere aria, kobare goeta aria, omonto akarokwa moraa rende emeraa yabagere, eh. Na bogusii bono okong'anya kwaye nabo kore igo, naende nkore na engencho gete enene sana. Ekero naende onsi tware korwa togotiga. Ema are amagete ong'a iga, ntwaete taa nere buna nagotebia chinderu chionsi emo, nagotebia igoro ngoruoni, nagotebia ri ring'orong'oche ri'amakere ebate. Abanto baito buna kogenda bare gese nabo nyagacho, eh, gose kogenda rogoro aa gochia rogoro aa otarachia kogenda gochia Nakuru, ase naria okonyora chinyomba chibekire ebichuri, ase bare sacha ng'oni ase aria ase chibukwenda aria, aria ngusii. Abagusii naende bairanire oo, nonya Nakuru eye yaito amakuro, makuro abakuro bagusii gose ngusii, oyo oyonde nabo abagambi abaito. Mbaki abande bakorwa gose gose ng'aki bakare korwa gose na Arama gose ning'o, gose eri gusii bare, bakonyora chikura nabo bagoaka abagusii otatiga bono nonye bakare kweba ng'a nkweba bare, Eh. Mba mogusii tana kweba pi, Ehe. ainyorete kabisa nonye baria bakare ase bakare boro bwari iga abwo, Eh. nabo intwe intwe nabagusii igaa. Ogende nonye gochia Migori, nocha Migori, genda aa Migori maate namba, baria abagusii bakorwa korende Osweta. Eh, gochika rikari gese nabagusii, yaani abanto abasweta, nabo osweta ongoge. Abagere ba Migori bakorokwa abasweta, baria tari ng'a nabaku abagere, eruga bachenchirwe bono nabo bamaete ng'a intwe nabagusii. Abande aba bare ng'umbu aye roga, aye roga aiga kwerende ong'icha, koigwa ore ong'icha, Eh. omaete nkoiyia tore kwerende amagena rigena nkoirwa egoli nkoiyora aria. Kono omanyete ng'a ntobwate goli gusii iga iga? Ee omategere aria ntobwate goli genda gochia ong'icha. Ong'iche aria ng'umbu kwerende aria, eroga, minyoka baka eroga ng'umbu agwo onyore gold ekoiywa ngusii. Ehe. Eh. Aria ngusi. Abanto abange bare ororo, abagere, tokomanya omogere, tokomanya omogusii, tokomanya omoluya. Bono ba ba yaani begaruire, Baburukanire. begaruire kabisa na abagusii na abanto baito, mpaka abagere baria bare ororo na abanto baito. Naende nabo bagwa bamenyire bagoaka chikura gusii, eh. Bono baria nababe bare gese bono igo nokong'anya togende togokwana oyo okong'anya. Abanto baito kobatigetwe magega bakona gocha, bono tokobaseria. Ntokane ng'a abanto b'ong'icha tibari abaito, abanto b'eroga tibari abaito, na nekegere bagokwana, eh, aria ong'ong'o, ong'ong'o iga aria omochie bwe bwe ekero nkere aria korokwa ong'ong'o, aria gose nabagusii, eh bono okwo nibwo ebwateke na okong'ana. Igo ngotiga twarenge are amagete na atwaetire aa, mpaka bono migori enamba, abanto baito mbarenga bakorete amaremo bachire bairania obokuria bongoro, ba migori maate abwo, ang'e bonsi pi. Abanto bairanire oo naende bagorire amaremo mpaka bono iga. Mpaka bono abanto bagenderete kogora amaremo nabo bairanire oo aria ase twaetete. Aria ase twaetete tokanyora ebiiri toka togaseria ngencho gete abanto baito bairanire oo. Nabo bare ng'a iga seito. Bagusii mba mbaragusii eh, eke ninki kegotosomia okong'anya oko. Aria ase ogoika rosia oboamate obuya. Tobagosaria oo, rosia oboamate obuya gekogera norwo orokaa naende noirane oo. Naende bono abanto bonsi nabamo abagusii nabamo, abagusii nabamo. Na abanto abwo bande tokona koroka abakoroti, abande nintwe toraba influence, yaani nintwe torabaa omong'uso, tari ng'a nabo batoa omong'uso. Buna bono abagere, otobaete omong'uso omonene sana naende tari bagere bare na abagusii, buna bono abasoete. Bono riria togotumia ase ekero abanto bakure ng'a eburu. Eburu. Eburu tari erieta ri'ekegere, erieta eburu, Nerieta ri'ekegusii. Erieta ri'ekegusii eburu, ekebirero biria bia mambia yaye abanto bare goeta chiombe chiacha korera, abagere bariruka tera oburu. Ntogokanga bono ng'a ng'a erieta eri neri'ekegere, yaya. Intwe to influenceti abagere, tari barabwo bagoto influence, yaya. Na intwe ntobwate ching'encho gete, abanto bagokobia. Abanto bakobirie ebinto ebinge korwa ase abagusii, oroche nonye na ase oboonchoreri. Abanto tari ebinto bakobetie eng'encho ya abagusii mono sana. Eng'aki eria twatwarete chisegi, abanto bonsi batamete gocha gusii. Onde bwensi namokorotie ase agotamera ng'ai? Gusii. Ngusii. Egese kwegia ching'encho chia omogusii, goetera na okong'anya, na influence eria bagotwara nese abanto bande. Okay. Eh. Eh.